khapang ni takuk tai bukuk song mothene lepti bai tiduljak Royal Borok Army ni bkhak tui tirpra hasti ni jotto lukurang no saklayo bwskang edisi chongmari no tui tabuk tipra sabai tipra sa bulai toklai engmani phalnok sokcha laimani malkhung bokhok laimani bubagrani mangthong swaina naimani tei rally khlailaimani engmani rok o tongmung rok belai selengma singsa tei lasima singsa oro satai klaio chini jotto historical and cultural mari tei icon eba figure rok no political mokol bai naimani eba color rimani abo belai no chaya norok wansugui naidi bangla kok sanai rok kebo Rabindranath eba Netaji ni mangthong swaina naima de tong sak bai sak takuk bai takuk bulai toklai engmani abo rogle dofano hamjakmani klaiya o tongmung rok dofa komonna lamasi chung party no hamjagui seat no torjagui dofano yoksamari ui manya tirpra hasti ni je samung sitra khlai tongnarang saklaio dakti dakti o samung sitra khlai tongmarang no mothaknani engthun tumung mothakya hingke Royal Borok Army haino nasigui tonglak kwsak kwkrang kuphur kosom chwng kebono siniya je chaya khlainai bini sakao kwrak majra bokjaknai tai action khlaijaknai chwng bo naio tong kwchang ni bising tui no bwskang edisi chongmari painani engthun asuk sawui no paithago tirpra hasti ni jotto lukurok no chobani sibai yafarui tini ni kok oro no mothakka borok dofa ayuklok thun mothai na lepte ayuklok thun hambai।